Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré te dilor sáte cúkuriya. Rohingyaré toitta modot goijjé de yíanolla buliyóre. Ehónor thaimot lassi Bangladecór 11wán townor modde e borsátor, Indiattú borsátor faní aiyóre Bangladecór bái boin ókkol bicí muckil hálotot fori giyói. Zetará kemot asé de Rohingya bái boin ókkol, ar dec bidecót asé de Rohingya komiuniti ókkolor torfóttu sórasóri Sitang zaiyóre modot goríbolla toiyari ói zaibolla mehénnotor ummid gorá zar. Zendilla niki Bangladec rifuji kemfottún Rohingya torfóttu rifuji boniyóre taráre rifuji Rohingya komiunitir torfóttu Sitang zaiyóre modot goríbolla buliyóre toiyari ókkol gorá zar. Ziyánor modde dec bidecót asó de Rohingya báiyain bóinain ókkol, onorá ze zeddúr faro sai no tákiyóre itaráre añárar ekká itaráre sáat di, zetará añáráre sáat dil, 2017r modde aittolla bóri tará decót añáráre sára diyé, zetará ehóno thaimor modde nizor górottún arekká zaiyóre rifuji bana foijjé. Añára uggúa rifuji torfóttun añára taráre sáat dibolla sai. Onorá ze zeddúr eddúr more sáat do, zendilla koum, ze koum gán añára hámica arekzonoré modot goríbolla sai, zetará añáráre modot goijjé, añára Rohingya koum, eén uggúa koum, hámica añárattún dec nái, nizor decóttu añáráre bair gorí di félar zoriya, arekán decór modde añára dhokasí boinní, dec bidecór modde añára Rohingya koum. Lekin ziyán more toklif foré, yían more añára Rohingya koume sáat dibolla buliyóre toiyari rakí. Añárattú kessú no tákar babujudo, areggúa insán zodi hái no fare de tákile, insán íbar ferecani añára sót dilor more añárattú zahér no, ze añára zeddúr fari eddúr taráre sáat dibolla mehénnot gorí. Añára Rohingya koum, añára taráre modot goríbolla toiyari ói zaigói. Zendilla Bangladecór Sitangor modde añára Rohingya ókkolor torfóttu zaiyóre sórasóri musahida goríbolla hand to hand tarár áte, tarár galor modde uggúa bátor gorá cába dibolla buliyóre añára Rohingya toiyari ói zaigói. Ziyán añára midiya timor torfóttun héçe zaibolla toiyari ókkol óiyi. Onorá hár uggúa Rohingya bái boin, onorá toiyari ói zagói tarár fóti sáat dibolla buliyóre.